Hola amigos de YouTube, acá estamos con un nuevo video para el canal. Aquí vamos a jugar con una amiga Abril, que voy a grabar con ella. Perdón, eso le tiraré este, los esbirros, la tropa, el bebé dragón. ¿Y qué combo que hice? Ya murieron los pobres. Qué buen Abril, te voy a poner bien jugado. Tiro la bola y fuego, ya chao. Boom, chao. Y vamos a jugar otra partida. Taller del constructor. Perdonen. Bueno, ahí te mando. Somos amigos, ella y yo, y por eso estoy grabando con ella. Si quieren más videos, le traigo. Ella va a tirar la bola y fuego. ¿Viste? Vieron que ella tiró la bola y fuego. Para derrumbar esa choza. Me hace un poco de daño, pero mandaré la bruja. Nada. Un toque. Madre mía, chaval. Ya le tiro la torre. Tiro la tropa y va a tirar bola y fuego. Vieron que hice su táctica. No sé cuál tirar. Tiro a ella. La bruja. El esqueleto. La tropa de Vir. Y tira la tropa. Voy a tirar la otra tropa ahí. Voy a mandarle a los esbirros. La tropa de esqueletillo. Se está defendiendo bien. Chao.
Me tiro a mi bebé dragón. A los birros, perdonen eso, ese ruido, son mis hermanas jugando y yo estoy grabando. Vamos. Esta va a tirar tropa, esqueletillo. Mando esto y chao. Buena partida. Tuvimos bien. Un saludo para Abril, que es una amiga, y son casi mejores amigos. Saluda a yo. Acá se pueden unir el clan, se llaman LosProsxD. La última batalla que voy a grabar y termino el video, ¿sí? Sí, como ella dice, acá, únanse en el clan. Acá abajo en el link en la descripción le dejaré. Únanse, acá está el nombre del clan para que no se olviden. Voy a poner batalla amistosa. Uy. Acá, sí. Está muy difícil. Me tengo que tirar a mis tropas de esbirros. Chao. Chao, Valkyria. Y muévese. Y lo mataron a mis pobres. Voy a mandarle los esbirros y estos. No, he gastado mal. Bastante daño lo he dejado con los esbirros y la tropa de esqueleto. El príncipe me hizo un poco de daño. Vamos, bebé dragón. Lo matan rápido. Matan a la Valkyria, que tiene mucha vida y... No, otra vez no. Es que tengo mal internet. Vamos. Y ya le tiro la torre. Bye bye. Bueno amigos, esto es todo. Aquí le dejo el video. También grabaré otro juego, como tengo uno preparado de guerra. Ya le traeré y... Sí, vale. Dice adiós a YouTube. Adiós amigo, bye bye.